Buenas 12, Daisy. ¿A mí qué tú quieres? Aquí llevo tu tiburón. Acá comiendo panada después de bañarme. Cállate. Bien feliz estoy de que el Sonic no coma empanadas. Las empanadas están una ricura. Déjame soltar, ¿verdad? Sonríe para la cámara, señora Chelén. Digo, chaval. Sonríe para la cámara, señora chaval. Señora chaval. Sonríe para la cámara. Ah, también el bicho, mi Chucky está caminando a juego. Está caminando a hueso y coda, el mejor del mundo. Sonríe para la cámara, señora chaval. Que soñía, te dije. No, que le peine no. No tire, señora. Señora chaval mala. ¿Qué? Bueno. No entendí nada. Comercial, lo peor que odio. Vino a la casa una amiga de mi mamá. Hoy está hablando ahí, está cocinando también. Creo que vinieron dos. ¿Vino alguien más? Voy a revisar. No vino nadie más. Estaba Camila, creo. Hola. Y acá me queda la otra empanada. 3, 2, 1. Me encanta comer. Mira. Muy rico. Ahí vengo. Ay, auxilio, me matan, auxilio, me matan, auxilio, me matan, auxilio, me matan, auxilio. Auxilio, que me matan. Listo. Y acá me queda la otra empanada. Chao.